apa? Dia kata inilah amalan kami. Kalau kami nak tanam pokok, dia kata mereka suka, yustahab, dia kata digalakkan kita baca ni. Kita tanam bibit, kita nak tanam bibit, ikhtiarlah kita. Tanah pun apa? Mana dia? Dengan juga bukan hanya sekadar apa? Bukan dengan asbab hissi saja untuk subur pokok. Asbab hissi apa? Cari tanah yang sesuai dengan biji bibitnya, baja yang sesuai. Tapi dia kata apa? Dia kata kami ustahab, kami suka baca ayat ni. Sewaktu kami nak letak bibit di, waktu kami nak tanam pokok. Baca apa? Afara'aytum ma tahruthun aantum tazra'unahu am nahnu az-zari'un. Baca ayat tu. Afara'aytum ma tahrusun, tidakkah kamu melihat apa yang kamu tanam? Aantum tazra'unahu, adakah kamu yang menumbuhkannya ataupun kami yang menumbuhkannya? Sebab kita baca apa? Sebab baca ayat tu, balillahu zari', bahkan Allah, balillahu zari', bahkan Allah yang menumbuhkannya. Al-mumbit, okey, wal mumbit, yang menumbuhkannya, membesarkannya. Wal mubligh, dan menyampaikan hajat kami sampailah dia berbuah. Balillahu zari', bahkan Allah yang menumbuhkannya. Wal mumbit, bahkan Allah lah yang membesarkannya. Wal mubligh, yang menyampaikan ke peringkat yang kami kehendaki. Kemudian dia kata apa? Kita baca apa? Allahumma salli ala Muhammad. Kita selawat pada Nabi. Allahumma salli ala Muhammad warzuqna samarahu. Selawat pada Nabi. Allahumma salli ala Muhammad warzuqna samarahu. Rezekikanlah kepada kami buah-buahannya. Samarahu, buah-buahannya, hasilnya. Wajannibna dararuhu, jauhilah kami daripada mudaratnya. Mana kami makan pun tak jadi mudarat. Pokok kami pun dijauhi daripada mudarat. Ulat, belalang. Wajannibna dararuhu, waj'alna li'an'umika minasyakirin. Jadilah kami ya Allah li'an'umika, bagi nikmat-nikmatmu, minasyakirin, daripada orang bersyukur. Bersyukur dengan Allah kurniakan kita pada tanaman, hasil-hasilnya tu, buah-buahannya. Sebab tu jangan kedekut. Jangan kedekut. Ini kalau rambutan kita tanam halaman rumah. Kalau rambutan tanah halaman rumah, pokok 2 itu sedekah jiran saja, apa tak payahlah apa kumpul banyak, mana 2-3 pokok tu, sedekah saja apa tu. Kalau sekadar depan rumah, mangga kat depan rumah tu, ambillah, pakcik ambil sebiji, tak boleh, belum masak tu, rupanya tak mau bagi. Orang minta ambillah, bagilah tu. Okey. Sebab tu kalau kita tanam tumbuhan ni, apa? Semuanya jadi sedekah. Orang makan jadi sedekah, binatang makan jadi sedekah. Tak rugi kita tanam tanaman. Tak rugi kita tanam tanaman. Semuanya jadi sedekah. Ingatlah, burung makan pun buah mangga yang buruk tu jadi sedekah untuk kita. Semuanya jadi sedekah untuk kita. Ada hadis tu. Okey, apa lupa Ustaz? Man zara zar'an aw harasa harsan. Tu hadis tu. Carilah beri hadis tu. Saya buat tanam, semuanya sedekah. Manusia makan jadi sedekah, binatang makan jadi sedekah, burung makan semuanya sedekah. Jadi apa ni? Kalau pokok mangga sebatang 2, rambutan sebatang 2, perisan rumah tu, orang datang ambillah. Anis, ambillah harasa. Kalau sawit takkan nak bagi orang kan. Okey. Jadi kalau sebatang 2 tu, perhiasan depan rumah saja.
Ini orang, Pak Cik, minta mangga sikit lah. Tak boleh tu, belum masak. Aduh, kesian pak budak tu, teringin pak tengok. Okey, tengok mangga apa? Merah-merah berjuntai kan? Orang teringin ambil lah. Jangan kedekut sangat buah-buahan ni. Sebab tu, dalam fiqah, dia buah-buahan. Sebab tu dalam hukum fiqah kan? Nanti kita akan bahas masalah tu. Macam kita limpas kebun, tiba-tiba ada buah masak, kita boleh ambil tanpa minta izin pada tuannya. Ada setengah pendapat kita boleh. Sebab benda tu dia kata uruf memaafkan. Biasanya nak makan sebiji dua makanlah. Nah, kau dapat beratus kilo kadang betan lagi tu, dia kata makan. Tapi apa? Jangan syarat, jangan apa? Jangan bawa balik. Makan sebiji dua sudahlah boleh. Dia kata biarpun tak minta izin. Sebab setengah kata ulama kata pendapat tu sebab apa? Berdasarkan uruf adat setempat. Dia kata boleh sekiranya adat tempat tersebut. Kalau kita limpas kebun orang, musim apa? Musim rambutan, musim mangga, ambil sebiji dua, ambil lah. Tak apa, boleh. Jelas tu. Dia kata, ini aduh, depan rumah sepokok pun dibagi ya 1 kilo, 1 kilo, 1 kilo. Memang boleh. Tapi kita apa? Benda ni apa? Itulah tempat nak cari rezeki. Rezeki apa? Untuk akhirat. Boleh nak jual. Tapi saya tahu lah macam Ustaz waktu kecil-kecil dulu. Pesan tu. Dia ada kan? Pokok-pokok yang kita tanam depan rumah bukan untuk dijual. Itu untuk dikongsi dengan jiran-jiran. Yang kita jual mana? Yang kita tanam di kebun. Yang depan rumah tu. Jadi Pudin bila masak mangga. Rambutan bila? Okey. Jadi wali alaika minadz-dzakirin, bagi nikmatmu ya Allah. Minadz-dzakirin, daripada apa? Minadz-dzakirin, orang yang ingat bahawa semua ini kurniaanmu ya Allah. Bagi apa? Semua ni kurniaanmu ya Allah. Ya Allah. Kita ingat. Okey, kemudian wa barik lana alaihi ya rabbal alamin. Wa barik lana, maka berkatilah bagi kami alaihi, ke atasnya, ke atas nikmat yang kau beri kepada kami ini. Ya rabbal alamin, wahai Tuhan rabbal alamin, Tuhan sekalian alam. Imam Qurtubi kata, hada doa mujarrab. Doa ini mujarrab. Kami amal mujarrab cakap. Sebab apa? Tanaman kami dijauhkan sebelah Sepanyol apa? Apa penyakit dia? Belalang. Dia kata belalang tak serang. Ni doa ni. Selain pada kita usaha apa? Usaha fizikal kita, cari bajak, jaga semua. Jangan lupa doa ni. Jangan lupa doa ni. Imam boleh buka tafsir Qurtubi bab apa? Tafsir ayat ni. Dia kata kita baca. Okey. Jadi dia kata, nah, wali an'amika minasyakirin, untuk nikmatmu kami daripada orang bersyukur. Jadi Saleh, macam Saleh, luas kebun kau tu. Kata, jadi macam mana? Nah, sudah dapat bibit free Jabatan Pertanian. Ditanam, semua dimakan babi. Habis dikerjakan babi. Baca doa ni dulu. Okey. Jadi wali an'amik minasyakirin. Nah itu sebab apa? Antum tazra'una am nahnu zari'un. Adakah kamu yang menumbuhkannya? Kamu atau kami menumbuhkannya? Kita hanya apa? Kita hanya semai bibit, tanam, letak pajak. Semuanya urusan Allah yang uruskan semua. Usaha kita sekarang tu saja. Usaha kita hanya sekadar waktu tu saja. Jelas tu? Okey. Kita tengok soalan dulu. Ada soalan Ustaz Syiri? Yang kemarin dari Ustaz belum jawab. Mana sudah ya? Okey, sini. Assalamualaikum Ustaz. Adakah bunuh diri juga dikira asbab kematian? Syukran. Salah tulis syukran ni, kena ada alif. Shin kaf ra alif nun, syukran. Ini syakarna. Kalau tak ada alif, dia tak jadi masdar. Dia jadi apa? Dia jadi fi'il apa? Madhi. Ini syakarna, madhi apa? Ini syakarna bukan syukran, ada alif. Okey, adakah bunuh diri juga dikira asbab kematian? Ada asbab kematian tidak? Semualah asbab kematian. Sebab tu diriwayatkan.
Adakah bunuh diri ini dia juga dikira asbab kematian? Ingat, membunuh diri ini termasuk dosa yang sangat besar. Dosa sangat besar. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis, utiya ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam rajul, dibawa kepada Rasulullah seorang lelaki, qatala nafsahu bimasyakhisa, dia bunuh dirinya. Dia bunuh dirinya dengan apa? Masyakhisa. Masyakhisa ni sejenis tombak mata besar tu, digunakan untuk memburu. Masyakhis. Dia bunuh bimasyakhisa. Jadi bawa kepada Rasulullah untuk apa? Untuk disolatkan. Jadi Rasulullah SAW dia tidak mau solat. Sini dia. Rasulullah SAW dia tak mau solat. Bahkan dia kata pada sahabatnya, sallu ala sahibikum, kamu salatlah kepada temanmu ini. Jadi Rasulullah tak mau salat. Orang mati bunuh diri. Tapi wajib salat. Sebab tu Rasulullah, sahabat dia salat, tapi Rasulullah tak mau salat. Faham tak? Sebab tu kita kata bunuh diri tidak mengeluarkan orang daripada Islam. Tak. Dia tetap mati dalam Islam. Sebab apa? Sebab hadis ni. Sebab tu Imam Nawawi kata wal asah, pendapat sahih, orang yang bunuh diri tidak dikira mati sebagai kafir. Tetap kita hukum dia sebagai seorang Islam. Sebab perkataan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallu ala sahibikum, salatlah kamu kepada teman kamu ini. Jelas tu. Jadi ini pendapat yang muktamad. Setengah ulama dia kata orang mati bunuh diri ini dikira mati kafir. Sebab apa? Dia telah berputus asa daripada rahmat Allah. Innahu la yai'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Sungguh tidak berputus asa pada nikmat rahmat Allah ini melainkan orang kafir. Sebab tu setengah ulama kata kafir. Tapi muktamad dia tak kafir. Okey. Jadi soalan dia, adakah bunuh diri ke jika asbab kematian? Dia semuanya asbab kematian. Sebab tu apabila diriwayatkan, ini disebut dalam Tazkirah Imam Qurtubi, dia kata apabila Allah Subhanahu wa taala memerintahkan malaikat Israil alaihi salam untuk mengambil nyawa, dia kata pada Allah, idzan yashtumunani wa yakrahunani. Kalau begitu ya Allah, makhluk-makhluk ini mereka akan mencaciku, mereka benci padaku. Ini diriwayatkan. Imam Qurtubi sebut waruya, diriwayatkan. Mana sirat tamrid. Jadi Allah kata apa kepada malaikat Israel? Okey. Inni ja'ilul lil mauti asbaban wa ilala. Okey. Aku akan menjadikan untuk kematian ini asbab dan illat dia, penyakitnya. Sehingga hatta yang sauna, mereka lupa engkau. Sehingga lupa malaikat maut. Mati sakit apa? Mati Covid. Lupa kenapa? Lupa malaikat maut yang ambilnya nyawa. Mati sakit apa? Panau kronik. Lupa malaikat maut ambilnya nyawa. Mati sakit apa? Sakit jantung. Pernahkah kita tengok pergi apa? Rumah orang mati, dengar meninggal sudah si fulan tu. Sakit apa? Sakit jantung. Meninggal sudah. Sebab apa? Aksiden. Pernahkah kita dengar meninggal sudah? Kenapa? Malaikat maut ambil nyawa. Cuba tengok tu. Dalam report kematian, pernah jumpa ke? Doktor tulis, kau sadit. Sebab apa kematian? It has been invited by the malaikat maut. Okey. Adakah tulis report apa? Medical report tu? Sebab apa? Telah apa? Diziarahi oleh malaikat maut. Sebab lupa semua. Dia lupa malaikat maut. Dia ingat apa? Dia sebab dia. Sebab apa mati? Sakit jantung. Sebab apa? Tambah sekarang ni. Sakit jantung pun lupa. Covid semua. Sakit jantung lupa, kencing manis lupa.
asma lupa, gout lupa, panau lupa, kurap lupa semua. Sakit apa? Covid. Okey. Apa lagi malaikat maut? Jadi tak ingat malaikat maut. Jadi Allah sebut inni ja'ilul lil mauti asbaban wa ilala. Aku menjadikan untuk kematian itu sebab-sebab dan ilat-ilat sehingga lupa. Ini diriwayatkan. Tapi itulah hakikatnya berlaku. Berlaku. Sebut kematian. Sakit apa dia? Sebab apa mati? Tak ada sebutkan. Dah malaikat maut cabut nyawa, mati lah. Sebab tu sakit jantung, mati sebab mati kerana sakit jantung. Berapa ramai orang sakit jantung tak mati-mati lagi? Makna selagi mana malaikat maut belum datang, biarpun parah macam mana, kronik macam mana, belum datang kematian. Okey. Adakah asbab? Ya, sebab. Dia sebab kematian. Sebab tu dalam Jahatul Tauhid. Fiz tadhakkar hadzal bait wa wajibu imanuna bil mauti wa yaqbidur ruha rasulal mauti wa mayyitun bi umrihi man yuqtal wa ghairu hadha batilun la yuqbal. Okey. Wajib kita beriman dengan kematian. Semua pasti mati. Dan wajib kita beriman yang mencabut nyawa kita ini malaikat maut. Kemudian satu lagi, wa maitun bi umrihi man yuqtal. Dan mati dengan sebab telah sempurna ajalnya. Sebab man yuqtal, orang yang dibunuh, sama ada dibunuh atau dibunuh dia sendiri. Wa ghairu hadza batilun. Selain pendapat ni semuanya batil. Kita tak kira sebagai ahli sunnah wal jamaah la yuqbal, tidak diterima. Sebab apa? Sebab ada pendapat mengatakan manusia ni ada dua ajal. Ajal kalau tak dibunuh dan ajal dibunuh. Sebab apa? Dia ambil tafsir ayat wala in muttum aw qutiltum la ila Allahi tuhsyarun. Wala in muttum, sekiranya kamu mati ataupun kamu dibunuh. Sebab dia kata Allah sebut wala in muttum aw qutiltum la ila Allahi tuhsyarun. Sekiranya kamu ini mati ataupun kamu dibunuh. Dua. Mati biasa, mati dibunuh. Makna berbeza. La ila Allahi tuhsyarun, kepada Allah kamu dikumpulkan. Jadi dia pegang zahir ayat ni, dia kata manusia ni kalau dia tak mati dibunuh, ada ajal yang lain. Kita tak, satu saja ajal. Jadi maksud situ, kamu mati, kamu mati. Dia panggil ni Pak, ataf khas kepada am. Biarpun sebab kematian kamu adalah dibunuh, semuanya balik kepada Allah. Makna apa? Kita panggil apa Ustaz sini? Ataf khas pada am. Kematian ni umum, tapi salah satu bentuk kematian adalah dibunuh. Jadi soalan tadi, ya, orang mati bunuh juga asbab kematian. Yang kemarin, mana lagi kemarin ya? Okey, ini dulu. Sekejap ya, ni. Assalamualaikum Ustaz. Lantai rumah saya telah tersebar najis anjing. Adakah saya wajib basuh 7 kali sedangkan keadaan di sini susah nak dapatkan air? Ini masalah najis anjing. Okey. Sekarang sini. Okey. Okey, kita baca sekali ya. Yang kedua, adakah saya harus halau anjing yang sering lepak di luar rumah saya pada waktu malam kerana takut malaikat tak masuk rumah? Adakah harus? Harus. Kalau ditanya wajib, tak wajib lah. Okey, kita ambil soalan dulu. Yang kedua dulu. Sebab nanti boleh kita gabung sebagai jawapan. Adakah harus saya halau anjing yang lepak di mana? Di luar rumah saya pada waktu malam. Harus. Boleh harus, tak ada masalah. Anjing tu harus dihalau. Wajib tak wajib? Okey. Takut malaikat tak masuk rumah. Ini sebab dalam sebuah hadis, innal malaikata la tadkhulu baitan fihi kalbun wa suratun
Malaikat tidak masuk ke dalam rumah fihi padanya, pada dalam rumah tadi. Bukan luar rumah. Tadi sebut halaman rumah. Anjing datang. Innal malaikah, malaikat la tadkhulu, tidak masuk. Baitan, rumah, fihi padanya kalbun, anjing. Wala suratun, dan juga gambar. Malaikat apa? Malaikat rahmat, malaikat yang apa? Majlis zikir. Malaikat apa? Bukan, tapi ingat malaikat kiri kanan tetap bersama kita. Malaikat raqib, atid, hafazah itu bersama kita. Ini maksudnya malaikat rahmat, malaikat yang apa? Yang mencari majlis zikir tak masuk. Okey. Jadi sekarang anjing macam mana? Sebab tu Imam Khattabi mengatakan masanya malaikat tak masuk, anjing yang diharamkan kita pelihara. Begitu juga gambar yang diharamkan. Macam mana gambar? Imam Nawawi dia kata tak, semua anjing tak boleh simpan di rumah. Biarpun anjing yang dihalalkan kita pelihara, seperti apa? Anjing buruan dan anjing menjaga ternakan. Tak boleh pelihara rumah, kena luar rumah. Okey, tak apa, kita ambil pendapat Imam Nawawi ni. Sebab ini masyhur dalam mazhab kita. Imam Nawawi kata semua anjing tak boleh kita pelihara dalam rumah. Begitu gambar. Gambar ni apa? Gambar yang diharamkan. Maksud gambar diharamkan? Gambar berobjek. Faham tak? Makna istilah fiqah dia yang ada bayang. Macam apa? Macam apa? Depan bilik depan, di dekat TV-nya letak objek itik. Jangan, haram tu. Malaikat tak masuk rumah tu. Objek itik. Okey, ataupun tua bangka sudah yang beruang tu apa namanya? Tadi TV, malaikat tak masuk tu. Itu objek tu. Budak-budak tak apa, dimaafkan. Untuk budak-budak tak apa, dimaafkan. Okey, apa lagi orang suka tu? Kadang-kadang jam. Kepala objek bentuk badan gajah, ada jam di tengah tu. Tak boleh, bentuk objek. Malaikat tak masuk. Itu gambar yang Ayub Khuzah. Gambar yang objek maksudnya. Tapi gambar tak objek, gambar lukisan boleh tak boleh? Ulama kata tak termasuk larangan tadi. Sebab gambar tadi tidak diharamkan. Tapi untuk warak ya. Ustaz pegang Syekh Ustaz dulu. Dia kata untuk warak, gambar-gambar, biarpun gambar perkahwinan kita, gambar anak kita masuk universiti, jangan kita gantung di dinding rumah. Simpan saja album. Sebab dia kata apa? Sebab dia kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia tengok apa? Dia suruh apa? Ustaz sebut hari tu. Dia nampak dia apa? Di tirai dia ada gambar apa? Gambar burung. Dia suruh pindahkan. Biarpun tak termasuk larangan, tapi dia kata untuk warak, gambar-gambar pun jangan kita letak di dinding. Untuk warak lah. Untuk warak, gambar-gambar yang kita ada di dinding. Jadi sekarang macam mana dia nak ni? Okey, jadi kita balik tadi. Boleh faham tu? Makna anjing tadi tak halau pun tak apa. Sebab bukan dalam rumah dia. Okey, boleh nak halau lah. Kotor. Kemudian dia kata sekarang sebab apa? Anjing tadi halaman, bukan dalam rumah dia. Okey. Kemudian dia kata macam mana anjing termasuk dalam rumahnya? Faham tak? Termasuk dalam rumahnya. Adakah wajib disamak rumahnya? Tak wajib. Tak wajib. Sebab apa? Rasulullah SAW satu ketika malaikat Jibril dah lambat datang. Tunggu. Lepas tu baru Jibril datang. Dia kata mengapa lambat? Dia kata inna fi baitika kalbun. Kami malaikat tak masuk rumah macam tadi. Kami malaikat tak masuk rumah yang ada anjing. Jadi Rasulullah cari-cari apa? Ada anak jarwun. Jarwun ni anak anjing. Bertapuk dekat katil tu, tempat tidur. Disuruh buang ke lari. Tak sabit pun Rasulullah apa? Suruh sama rumah ni. Jadi sebab tu daripada hadis ni kita ambil, sekiranya anjing masuk rumah, tidak ada apa? Kita anggap kering dengan kering. Tak perlu sama. Sebab kita hukum sebab ingat kaedah najis ya, supaya tak was-was. La nahkumu an-najasah bidh-dhanni. Kita tak hukum sesuatu sebagai najis hanya sekadar sangkaannya saja. Kita anggap waktu anjing masuk rumah kita dalam keadaan kering, tak perlu sama. Jelas tu? Kita anggap dia kering. Sebab tak sabit pun selepas Rasulullah suruh keluarkan anjing dari rumahnya, dia samak rumahnya.
Jadi apa situ? Kita taklil. Dia kata apa? Sebab Imam Syafi'i yang saya pegang ni, yang wajib sama ni. Imam Syafi'i saja yang wajib sama. Kalau Imam Malik tak langsung. Bahkan hadis tadi pun dia pertikaikan kesahihannya. Yang hadis apa? Perlu sama 7 kali. Apa Imam Malik kata? Atanal khabar wala nadri ma maknahu. Datang kepada kami hadis Rasulullah, kami tak tahu maknanya. Idza tahuru ina ihadikum idal kalbi ayat 7 marat ihdam biturab. Suci bejana kamu dijilat anjing 7 kali basuh, salah satu bercampur dengan tanah. Dia kata datang hadis kami tak tahu makna. Sebab Al-Quran sebut, dia kata apa? Ayahillu sayduhu wa yanjusul wa'abuhu. Adakah Allah halalkan buruan anjing tiba-tiba bernajis air liurnya? Sebab Allah sebutkan apa? Wa ma 'allamtum minal jawarihi mukallibina tu'allimunahun. Apa yang ditangkap oleh anjing-anjing buruan kamu, yang kamu latih. Jadi anjing kalau tangkap binatang buruan, dia pakai kaki kah? Dia pakai sidekick kah? Dia terajang kah? Bukan terajang, dia gigit. Sebab tu Imam Malik kata ayahillu sayduhu wa yanjusul wa'abuhu. Halal buruan dia, najis air liurnya. Sebab tu Imam Malik dia tak terima dekat ni. Sebab tu kalau kita baca hadis, syarat Imam Malik lebih ketat daripada Bukhari. Syarat Imam Malik untuk terima hadis lebih ketat daripada Imam Bukhari. Sebab apa? Orang kata apa? Ingatlah Imam Malik, Imam Bukhari nak sampai kepada Imam Malik berapa? Bukhari siapa guru dia? Imam Ahmad. Imam Ahmad siapa gurunya? Imam Syafi'i. Imam Syafi'i siapa gurunya? Imam Malik. Sebab tu kita kata as-sahhul asanid fil Bukhari. Paling sah sanad dan Bukhari siapa? Bukhari daripada Ahmad, daripada apa? Syafi'i, daripada Malik, daripada apa? Nafi', daripada Abdullah ibnu Umar. Sebab perawinya tak perlu lagi ditanya siapa mereka. Sebab kita as-sahhul asanid. Sanad yang paling sahih Bukhari ini jalur dia. Okey, jadi ingat tak payah ya. Sebab apa? Kita tak hukum najis dengan zon. Tak payah panggil bomba apa? Pergi sembur rumah. Okey. Ini habis dah. Sudah. Apa dia syukran? Ini apa juga ni? Okey. Assalamualaikum Ustaz. Okey. Assalamualaikum Ustaz. Kalau kita mau limpas daerah untuk sesuatu urusan, mesti limpas dengan polis perbatasan. Apakah hukum menipu polis supaya kita dapat lintas negeri? Sebab bumi ini kan milik Allah. Oh, sedapnya soalannya. Sebab bumi ini milik Allah. Apa hukum kita tipu? Okey. Boleh tak boleh tipu? Okey. Sebab tu sekarang dia nak limpas. Dia nak limpas masuk Indonesia. Kena limpas ni, nenek saya meninggal, mamak saya meninggal. Ataupun nenek saya meninggal. Sebab tu Rasulullah sebut, walam ara, Isya sebut, walam ara yurasakhu syai'in min hadin nas illa fi thalathah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak memberi rukhsah, keringanan untuk menipu ini melainkan 3 perkara. Melainkan 3 perkara. Pertama, al-islahu bainan nas, untuk mendamaikan sesama manusia. Orang bergaduh, kita dah damaikan. Okey. Untuk kita dah damaikan. Orang bergaduh untuk kita dah damaikan. Satu. Yang kedua, hadithur rajulu limra'atihi wa hadithu mra'ati li zawjiha. Cerita seorang lelaki kepada isterinya, cerita isteri kepada suaminya. Kadang-kadang dia boleh bohong. Dia boleh bohong. Okey, suaminya balik. Tadi aku pesan. Aku pesan sudah kan? Aku suruh masak otek, masak 13 rasa. Mana otek tadi?
Memang aku masak sudah bang, tapi anak kita makan. Mana sejuk hati dia. Boleh? Tak apa. Sebab apa? Untuk menyelamatkan rumah tangga. Boleh tu? Boleh faham tu? Yang ketiga, yakni fil harb. Yang ini dalam peperangan. Peperangan boleh. Sebab al-harbu khid'atun. Peperangan ni adalah tipu daya, adalah strategi. 3 benda. Pertama apa? Mendamaikan antara manusia. Yang kedua apa? Cerita suami isteri untuk mengelakkan pergaduhan dalam rumah tangga. Yang ketiga apa? Dalam peperangan. Jadi tipu polis di perbatasan termasukkah? Tipu aparat masukkah? Masuk tak masuk? Tak masuk. Tak termasuk. Jadi boleh tak boleh? Boleh tak boleh? Tak termasuk. Tapi kita tak tengok dalil sini. Kita tengok dalil mana? Dalil pada hadis Hindun. Sebab tu, sebab kita nak bagi dapatkan hak kita. Hak kita di seberang, hak kita di sini. Okey, orang sini terpaksa tipu apa? Aparat sana. Orang sana terpaksa tipu polisi sini. Untuk mendapatkan hak kita yang Allah bagi. Qul siru fil ard, kata berjalan di atas muka bumi. Tidak termasuk dalam 3 benda tadi. Tapi boleh tak boleh? Boleh tak boleh? Boleh. Boleh tak boleh? Boleh. Sebab apa? Kita pegang kepada hadis mana? Sebab tu hadis mana? Hadis Hindun. Dia sebut tu. Ya Rasulullah, inna Aba Sufyan rajulun syahihin la yu'tini minal mal ma yakfini wa li awladi illa ma akhad min khufyah. Ya Rasulullah, Abu Sufyan ini lelaki kedekut. Dia tidak memberi kepadaku nafkah yang cukup untuk anakku, untuk diriku dan anakku, melainkan aku ambil secara sembunyi, secara mencuri. Rasulullah sebut, khudhi ma yakfik wali awlik, kau ambillah untuk cukup hakmu, sebab itu hakmu. Biarpun kau ambil tanpa pengetahuannya, tanpa ridhanya, boleh, sebab itu hak engkau. Jadi sinilah boleh kita dapatkan hak kita, biarpun dalam cara terlarang. Sebab kita tak mudarat pada orang lain. La darara wala dirar. Kita tak mudarat sesiapa pun. Sebab dia apa? Hindun dia ambil secara apa? Khufyatan, dia tak sedar, tak minta izin. Untuk dapatkan hak nafkahnya. Begitu juga apa? Kita ambil untuk apa? Untuk dapatkan hak kita. Faham tak? Hak kita di seberang, faham tak? Hak kita di sini. Wadih? Boleh faham ni maksud ni? Makna kita kiaskan, ini kita sandarkan kepada kias kepada hadis Hindun. Sebab memang bumi ini milik Allah, tetapi datang Belanda, datang British, datang Spanyol membahagi-bahagikannya, memisah-misahkannya. Sedangkan sebelum ini pedagang Bugis belayar sampai ke Johor, kerjaan apa? Riau. Okey. Pedagang Sumatera semua belayar sini. Sebab tu sampai di Filipina bawah Kota Batu, bahasa Melayu bahasa. Faham tu? Tapi datang British, datang Belanda, mereka memisah-misahkan kita, sedangkan kita adalah bersaudara. Okey, sama orang Arab pun. Okey, datang Rusia, datang Perancis, datang Britain, memisahkan ini Saudi, ini Kuwait, ini Iraq, ini Syria. Akhirnya masing-masing berbangga dengan semangat kenegaraan masing-masing, nationalism. Rasulullah sebut, laisa minna man da'a ilal asabiyyah, bukan daripada kami golongan yang menyeru kepada perkauman, kepada kebangsaan, bukan pada kami. Serulah pada nasionalisme. Kalau siapa tak mau mengaku, tak mau diakui sebagai umat Rasulullah. Sebab apa jadi begini? Sebab di bawah Belanda bernama Indonesia, di bawah British bernama Malaysia, di bawah Amerika dan Spanyol dulu dinama Filipin. Okey. Di bawah apa? Dulu Libya di bawah Itali, Syria di bawah Perancis, Mesir pernah di bawah Perancis, kemudian bawah British, Iraq bawah British. Akhirnya mereka pisahkan negara umat Islam. Jelas tu? Jelas tu? Akhirnya kita jadi sekarang. Ini yang jadi sekarang. Bukan warga negara tak boleh solat. Sebab apa? Kita apa?
Sebab kita bersandarkan kepada apa? Dasar yang memang bukan daripada Allah dan Rasulnya. Jelas tu? Boleh faham tu? Boleh faham Islam? Boleh faham ke Islam? Itulah Islam. Mana tadi satu lagi? Habis tu nak ke? Okey, jadi kita ingat ya, itu apa? Sebab apa? Untuk kita dapatkan hak kita. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam sallim. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa lil batila batilan warzuqna ijtinabah wa la taj'al multabisan alaina fanadhil waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.